Goode Morjen, Läwenswota Kjoakj. Mien Nomen es Kenneth Giesbrecht. Mie freit et soo sea, die hia vondoag zemorjes to seenen. Welkom tus. Fa aule von junt, waut ons aum Livestream kjikjen doonen, dankscheen fa de Jeläajenheit, daut wie kjennen met junt toop opp disen Wajch Gott lowen un priesen vondoag Sindach zemorjes. Ekj well jlikj ieescht aunfangen met de Bekauntmoakunk. Läwenswota Jugend haft eene Endrunk jemoakt. Von dise Medwäakj, Oktoba de 19. un wieda, woat Läwenswota Jugend bloos sennen fa de Ellasch tweschen 13 un 18 Joa. Soo, wan du tweschen dise Ellasch best, dan best du enjelot rut to komen, jiede Medwäakj, Klock 7 zemorjes fa Läwenswota Jugend, hia bie Läwenswota Kjoakj. Von hia wieda woa wie eemol dän Moonat een Läwenswota 1929 Owent haben. Dit es fa aule Ellasch tweschen 19 un 29 Joa. Entwäda du best befriet ooda du best nich befriet, soo lang aus du noch nich Kjinja hast, best du enjelot rut to komen. De ieeschte 1929 Owent woat sennen November dän 14. Soo moak junt daut. Oktoba dän 30. plonen wie aule niee Jlieda opptonämen, hia bie Läwenswota Kjoakj. Wan du seenen deist, daut du west Läwenswota Kjoakj diene Tus-Kjoakj moaken, un du hast aul de Vision Klauss jenomen, dan well ekj die enloden, woa Poat von Läwenswota Kjoakj aus een Jlied. Wan die daut wudd interessieren, du kaust no de Informationsdesk gonen, toom die doa oppschriewen fa Jliedaschoft Oppnämunk, Oktoba dän 30. Daut sent aule Bekauntmoakungen fa dise Wäakj. De näakjste woa wie enne Tiet von Aunbädunk nengonen. Jo, welkom. Jesus läft un daut well wie vondoag wada toop fieren. Scheen, daut jie rutjekomen sent. Well onsen Kjarpa, onse Henj, ons Hoat häwen to onsen grooten Gott un am eefach daut brinjen, waut am jehieet. Amen. De Schauten un aun mienen Fräd nich wajch. Diene Leew steit faust. Secha sie ekj en die. Jejrint en diene Leew. Jehoolen en diene Jnod. Waut emma no mie kjemt, woat nich mien Pries vestonen. Soogoa emma diestre Tol, dien Fräd, dee rant derch mien Hoat. Soogoa wan ekj met Fia aum Gift sie, ekj weet, daut du steist met mie. Soogoa wan de Flaum woat hecha, du best du, ekj fercht mie nich. Diene Stemm hia ekj aus een Droom, diene Haunt bie mie, Erlöser. Vedeidja fa mien Hoat, Rada fa miene Seel. Waut kaun ekj mea haben, wan ekj dien Kjint sie? Ah, du best mien Heim. Soogoa en een diestret Dol, dien Fräd, dee rant derch mien Hoat. Soogoa wan ekj met Fia aum Gift sie, ekj weet, daut du steist met mie. Soogoa wan de Flaum woat hecha, du best du, ekj fercht mie nich. Diene Stemm hia ekj aus een Droom, diene Haunt bie mie, Erlöser. En diene Leew hia ekj dien Nomen, hab ekj nich Angst, ekj woa nich vefoljen. En diene Leew hia ekj dien Nomen, hab ekj nich Angst, ekj woa nich vefoljen. Soogoa en een diestret Dol, dien Fräd, dee rant derch mien Hoat. Soogoa wan ekj met Fia aum Gift sie, ekj weet, daut du steist met mie. Soogoa wan de Flaum woat hecha, du best du, ekj felt mie nich. Diene Stemm hia ekj aus een Droom, miene Hopninj, mien Erleesa. Oh, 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 du best mien Erleesa. Best mien Erleesa. See daut Boot, wua hee lach, see dän Steen wajchjerollt, oppjestonen, oppjestonen, Jesus läft. See de Henj, see de Feet, must du seenen. Oppjestonen, oppjestonen, Jesus läft. Oh, Jesus läft. Hee läft. De Krauft, dee nie oppjeft. Hee es harlich fa emma. Jesus läft. Jieda Kjäden bräakjen frie, jieda Fient haft to seenen. Mien Wunda, mien Wunda, Jesus läft. Nemm dee Frieheit, nemm dee Leew, must du seenen, kjeen woat faulen. Hee es hia, hee es hia, jo, hee läft. Hee läft. De Krauft, dee nie oppjeft. Hee es harlich fa emma. Amen. Jesus, hee läft. De Krauft, dee nie oppjeft. Hee es harlich fa emma. Amen. Jesus läft. Jesus läft. Du neemst onse Schult, weetst du, en de Krauft, wie sent vejäft, wie sent vejäft. Daut woat fa emma goot, derch sien Bloot auleen, daut es foadich, daut es foadich. Du neemst onse Schult, weetst du, en de Krauft, wie sent vejäft, wie sent vejäft. Daut woat fa emma goot, derch sien Bloot auleen, daut es foadich, daut es foadich. Hee läft, de Krauft, dee nie oppjeft. Hee es harlich fa emma. Amen. Jesus, hee läft, de Krauft, dee nie oppjeft. Hee es harlich fa emma. Amen. Jesus läft. Hee läft. Un wäajen hee läft, ha wie eene eewje Hopninj. Wäajen hee läft, ha wie eene Jnod, waut wie ons nich brucken vedeenen, waut wie bloos brucken aunnämen. Efeesa 2 sajcht, daut wan wie jleewen, dan woat ons de Jnod jeschonken. Wie kjennen dee nich met onse Woakjen vedeenen. Well wie am lowen, well wie am priesen fa de Jnod. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now I'm found. Was blind, but now I see. 'Twas grace that taught my heart to fear, and grace my fears relieved. How precious did that grace appear the hour I first believed. My chains are gone, I've been set free. My God, my Savior has ransomed me. And like a flood, His mercy reigns, unending love, amazing grace. The Lord has promised good to me. His word my hope secures. He will my shield and portion be, as long as life endures. My chains are gone, I've been set free. My God, my Savior has ransomed me. And like a flood, His mercy reigns, unending love, amazing grace. My chains are gone, I've been set free. My God, my Savior has ransomed me. And like a flood, His mercy reigns, unending love, amazing grace. The earth shall soon dissolve like snow. The sun forbear to shine, but God, who called me here below, will be forever mine, will be forever mine. You are forever mine. Dankscheen, Jesus, daut diene Jnod rieekjt. Jieden Dach nie bejäajent dee ons, von zemorjes bat zeowes. Danke, daut du dän schwoasten Wajch fa ons jinjst un daut die daut nich to schod wia. Ut groota Leew hast du ons bejäajent. Schenkj ons Krauft, schenkj ons dise Moot, daut wie dise Leew wiedajäwen kjennen, daut mea Menschen eefach dien Hoat kjanen lieren. Danke, daut du soo goot to ons best. Un daut du ons niemols velatst. En de schwoaste un de deepste Tieden, Herr, best du ons dicht, uk wan wie et nich feelen. Danke, Jesus. Opp dän Boajch en Israel räd de Jnod fa mie, räd de Jnod fa mie, räd de Jnod fa mie. Aun daut Kjriez opp Golgata muak sien Doot mie frie, muak sien Doot mie frie, o, muak sien Doot mie frie. Mucht ekj nich vetruen opp irjentwaut, buta daut Kjriez von Jesus Christus. Un nich vejäten von sien Opfa, daut es wäajen sien Doot, daut ekj nu läw. Daut es wäajen sien Doot, daut ekj nu läw. Waut fa een Opfa haft jejäft, Leew, dee wosch mie rein, Leew, dee wosch mie rein, o, Leew, dee wosch mie rein. Een Jeheemnis wundavoll, de Strof neem hee fa mie, de Strof neem hee fa mie, de Strof neem hee fa mie. Mucht ekj nich vetruen opp irjentwaut, buta daut Kjriez von Jesus Christus. Un nich vejäten von sien Opfa, daut es wäajen sien Doot, daut ekj nu läw. Mucht ekj nich vetruen opp irjentwaut, buta daut Kjriez von Jesus Christus. Un nich vejäten von sien Opfa, daut es wäajen sien Doot, daut ekj nu läw. Daut es wäajen sien Doot, daut ekj nu läw. Halleluja, Halleluja. Pries dän Harn, hee muak mie frie. Doot veloa de Hell aun mie. Halleluja, Halleluja. Jesus stunt opp met dän Sieg. Jesus läft, hee läft en mie. Halleluja, Halleluja. Pries dän Harn, hee muak mie frie. Doot veloa de Hell aun mie. Halleluja, Halleluja. Jesus stunt opp met dän Sieg. Jesus läft, hee läft en mie. Jesus Christ. Un nich vejäten von sien Opfa, daut es wäajen sien Doot, daut ekj nu läw. Daut es wäajen sien Doot, daut ekj nu läw. Daut es wäajen sien Doot, daut ekj nu läw. Daut es wäajen sien Doot, daut ekj nu läw. Jesus, wie komen to die un wie danken die, Jesus, fa waut du jedonen hast fa ons. Met soo väl Dinja en dise Tiet, en dise Welt, waut to ons räden doonen un ons beeinflussen doonen, maunchmol vejät wie, waut du jedonen hast fa ons. Un halp ons bloos, daut wie niemols woaren vejäten, waut du jedonen hast fa ons, wäajen dien Doot läw wie, un daut wie ons woaren emma aun die hoolen. Du best dee, waut ons haft frie jemoakt. Du best dee, waut ons Läwen jeft. Halp ons bloos, daut wie woaren jefokust bliewen aun die. Met de Dinja, waut to ons räden un de Dinja, waut wie seenen un de Enfluss, waut wie haben. Halp ons, daut wie emma woaren bloos tru bliewen un jefokust bliewen aun die, Jesus, un sajen, wäajen dien Opfa, wäajen dien Doot, daut es wuarom wie eewje Hopninj haben, daut es wuarom wie läwen. Un wie sajen die Dankscheen doafäa. Halp ons, daut wie daut nich woaren vejäten. Wie sent die goot, wie lowen die, wie häwen die huach, Jesus. Wie sajen, wie sent die goot. Wie sent die goot, Jesus. Amen. Amen. Well wie Jesus ne Haunt jäwen. Hee es soo goot to ons. Amen. Thank you, Jesus. Dankscheen, Jesus. Jie kjennen junt dolsaten. Man, daut es soo goot, junt hia to seenen. Welcome hia. Welcome en Lebenswasser. Vondoag en de tweede Service. Oba sea goot, daut jie sent rutjekomen. Wie hauden aul een Gottesdeenst derch. De Kjoakj wia uk ziemlich krakjt voll. Daut es soo goot, junt hia to seenen. Daut jeft bloos scheen met de Famielje toopkomen, met Frind toopkomen, Kjoakjfamielje, niee Menschen seenen. Un soo, wan jie hia nie sent, un jie sent veleicht aul lang nich hia jewast, ooda jie sent vondoag veleicht toom ieeschten Mol hia, dankscheen fa met ons toop sennen. Ekj heet junt bloos sea welcome hia. Jo, daut es scheen, daut jie hia sent. Wie wellen een Säajen spräakjen opp waut Famieljes. Wie sajen aus Kjoakj, daut wie sent eene Kjoakj fa Famieljes. Wie jlikjen Dinja to doonen met junt toop, fa june Famieljes. Un soo daut ieeschte woa ekj Rebecca un Christy nopp kjrieen. Christy, miene Fru, un Rebecca, see es ons Direktorin, ons Leida von de gaunze Kjinjakjoakj un de Jugend un soo wieda. Un soo, wie wellen bloos dän, ha daut jie nopp komen, waut oppjesigned sent fa dise tweede Service. Komt nopp met june Babys, met june Kjinja. Un dan well wie een Säajen spräakjen opp junt. Jie weeten krakjt, wua jie aulewäajen sent. Komt nopp. Un de ieeschte Service haud wie dree Couples. Ekj jleew, hia sent nu vea Couples. Daut es bloos soo goot to seenen. Soo, jie haben de Haunt, see sent nopp komen, see sent proof. Schmocke Famieljes haben. Un soo, wan wie sajen aus Kjoakj, daut wie sent eene Kjoakj fa Famieljes, wie sajen, daut wie sent hia toom junt biestonen, toom de Elren biestonen un junt halpen, bloos de Dinja lieren, waut junt wichtich es. Junt aus Elren, es sent Dinja sea wichtich, aus Grootelren, junt sent de Dinja wichtich fa june Kjinja. Un soo, wie aus Kjoakj, wie sent hia bloos un sträwen jieda Dach doafäa, daut wie kjennen bloos besied junt komen, met junt toop, june Kjinja lieren uk, waut junt wichtich es. Un daut es, wuarom wie hia aum Stage kjrieen, bloos toom an weeten loten, wie sent met junt toop, wie wellen disen Wajch met junt toop gonen un junt bloos biestonen un junt Moot toospräakjen un junt unjastetten en june Loag, wua jie sent, nich en june Loag, oba wua jie sent nu krakjt met june Kjinja. Soo. Ekj well hia soo de Nomes oppnanen von de Kjinja un uk wäa äare Elren sent. Soo, ieescht hab wie Oswaldo Andreas Dyck Friesen un siene Elren Juanito un Anita Dyck. Un dan hab wie Marcus Redekop un Margareta Redekop un äare Elren Jakob un Agatha Redekop. Un dan hab wie Nathan Frank Banman un siene Elren Franz un Julia Banman. Un dan hab wie noch Sarah Kaylee Harms Quiring un äare Elren Alfredo un Michelle Harms. Mie es emma soo scheen, Kjinja Säajnunk to doonen. Wäajens ekj leew soo Kjinja. Wäajens Kjinja, dee brinjen bloos soon Läwen en eene Famielje nenn. Wan du dee tus hast, dee lachen, even wan du nuscht brukst sajen, du kjikjst bloos no Kjinja un du freist die met dee met. Daut deit en eene Famielje passieren, en eene Kjoakj, dee brinjen Läwen nenn. Un mie es daut soo scheen, met Kjinja to schaufen, wäajens see sent bloos soo voll Läwen. Oba ekj saj uk noch een kjlien bät wieda, un ekj frei mie soo sea, met june Kjinja bäta kjanen to lieren äwa de Joaren, wäajens ekj saj uk de gaunze Hopninj, waut en dee es. Gott haft dee jemoakt fa een besondret Dinkj, un ekj sie excited om to seenen, waut Gott woat doonen met dise niee Generation. Wäajens Gott woat jratre Dinja doonen, aus waut hee met onse Generation haft jedonen. Un daut saj ekj, wan ekj no Babys kjikjen doo, wan ekj no Kjinja kjikjen doo. Un uk, ekj frei mie soo sea, daut wie aus Kjoakj kjennen met junt gonen, om gaunze hanjejäwne Nofolja Jesus to moaken. Daut es, waut wie wellen seenen. Un wie freien ons soo sea, daut jie hia soo sent un daut jie ons de Jeläajenheit jäwen, daut wie kjennen metgonen met dit. Mie freit daut soo sea, junt hia aule to seenen. Soo, wie haben eene Städ, wua jie kjennen Bilda aufnämen, hia aun dise Sied von de Lobby. Jie kjennen doa loten hangonen, haben daut doa extra reed jemoakt fa Bilda. Oba daut es nich bloos fa an, jie kjennen uk gonen met june Famieljes ooda met Frind toop ooda waut emma jie wellen, nutzt daut ut, daut es eene schmocke Städ toom Bilda aufnämen. Waut mie interessieet es, daut wie emma wada niee Famieljes haben, niee Babys haben en de Kjoakj. Wie doonen daut about twee bat dree mol dit Joa, daut wie een Säajen spräakjen opp de kjliene Kjinja. Un doa blift bloos emma bie niee Babys komen. Un soo, wie woaren bloos wieda bie doonen, bliewen daut doonen. Wie haben Rum fa de Kjinja, wie sent eene Kjoakj fa Famieljes un daut jie ons scheen junt unjastett. Soo, ekj wudd froagen, daut jie oppstonen, bloos fa een poa Minuten, dan well wie een Säajen bäden äwa an. Voda em Himmel, dankscheen fa dise Couples hia. Dankscheen fa daut Jeschenkj von de Kjinja. Wie seenen daut aus een Säajen, aus een Jeschenkj, waut du an jejäft hast. Un ekj froag nu bloos een besondra Säajen un eene Weisheit äwa de Elren, daut see de Kjinja woaren lieren, see woaren kjennen opptrakjen opp dän Wajch, daut see woaren die leewen, Jesus, see woaren die hinjaraun gonen. Un soo ekj bäd bloos besondre Weisheit äwa de Dads, äwa de Moms. Ekj bäd bloos besondasch, daut see woaren Jeduld haben, Leew haben fa de Kjinja, soone Leew aus waut du hast fa de Kjinja, om an opptotrakjen, daut see woaren bloos jesunde, stoakje Christen sennen. Ekj bäd uk fa de fisische Jesuntheit, daut du an woascht Jesuntheit schenkjen, daut de Kjinja woaren jesunt sennen, see woaren stoakj oppwausen. Ekj bäd Jesuntheit fa de Dads, fa de Moms, daut du an bloos woascht säajnen met Jesuntheit en äa Läwen. Ekj spräakj een Säajen, Weisheit un Leew un Jeduld äwa an. Wie lowen die, Jesus, un danken die fa waut du an jejäft hast. En Jesus sienen Nomen bäd wie. Amen. Amen. Wie woaren eene Haunt jäwen, daut see von stage gonen. Thank you so much. Välmol dankscheen. Jie kjennen junt dolsaten. Mie jankat hia bloos hastich to sajen, daut frei mie uk fa dee, waut doa online sent, waut ons kjikjen doonen von wiet auf ooda hia dicht bie. Well junt uk welcome heeten. Un ekj well uk aulem hia en de Kjoakj sajen, daut wie schaufen met onsen Sonido, met onse Sound en de Kjoakj. Un soo onse Sound Guys, dee haben goot doamet jeschauft, oba fa junt, waut doa online sent, well ekj bloos sajen, daut wie schaufen met nieet Equipo nenn to kjrieen. Wie haben waut mea Equipo jekoft, waut Jereetschoft jekoft, om daut to vebätren. Un soo, wie kjikjen verwoat hia gaunz em Kort noch bätre Sound to haben fa junt, waut ons kjikjen doonen online. Soo, dankscheen fa jeduldich sennen, met ons toop schaufen. Un uk fa aul dee, waut hia em Hus sent, dankscheen uk fa Poat sennen un ons Ideas jäwen, waut emma daut es, bloos jeduldich sennen. Un wie schaufen doamet, om daut wie bloos noch bätre Sound woaren kjrieen hia en de Kjoakj. Un soo, välmol dankscheen doafäa. Ekj wudd jleichen, wan jie wudden onse Sound Guys, waut doa bowen sent un waut doa huach sitten un met daut aules schaufen, an bloos een Dankscheen jäwen fa met dän Sound schaufen. Thank you, guys. Good job. Näakjste woat Pastor John oppkomen. Hee woat wieda gonen aun de Rieej von Bootschoften, Riefasch un Brigjen. Ieescht emol, aus ekj mol junk wia, dan hauden wie nich gaunz väl Brigjen en onse Jäajent aus wie nu haben. Un dan wia daut eenjemol soo, daut wan daut räajend, dan haud de Wota Riefa. Un dan must wie mol een Stoot luren, bat de Wota aufjerant wia, daut wie wada derch kunnen. Haft jie noch mol soo jegonen? Dee von junt, waut een bät ella sent, de junge Schnackers weeten nich, von waut wie räden, nich? Oba, un dan jeef et noch mol soo, daut veleicht een bät schwind aunfuaren un dan mau eemol dan schwamm met. Haft direkt mol soont jejäft, daut Menschen vedrunken doabie. Oba wie sent en de Rieej Bootschoften von Riefasch un Brigjen. Un Riefesch un Brigjen sent sea wichtich en onse Welt. Väaje Sindach räd ekj von Riefesch, doa besonda aunjedocht, daut Jesus sajcht, daut wan jie aun mie jleewen, soo aus de Schreft sajcht, dan woaren von jun Bennastet läwendje Wotastreem rannen. Un soo, wan jie de Bootschoft wellen hieren, dee es to han aun irjentwua aun YouTube ooda aun onse Webpage ooda App ooda soone Dinja steit. Un nu well ekj räden von Brigjen. Wie doonen Brigjen buen un besonda aunjedocht, wie doonen Brigjen buen met onse Wieed. Un weet jie, Brigjen buen es sea, sea wichtich. Ekj well vondoag han, daut wie ons väastalen, daut doa es een Riefa tweschen mie un de näakjste Persoon. Besonda aunjedocht aun de Ehe. En onse Ehe, doa es een Riefa. Ieeschtens es de Riefa doa, wan doa es Maun un Fru. Un soo, jie sent veschieden, jie denkjen veschieden. Un soo daut auleen jeft een Riefa. Un aus jie mol kjanen lieeden, dan wia doa een Riefa tweschen. Dan fung jie aun, eene Brigj to buen, toom daut jie junt kunnen kjanen lieren. Un äwa däm ha jie junt befriet. Un eenjemol, nich hia bie ons, oba eenjemol jeft et soont, daut wie fangen de Brigjen aun auftobrannen. Un soo, wie wellen lieren, Brigjen buen, Brigjen, eenjemol motten wie dee veleicht mea aunläajen, wiels doa komen Dinja tweschen ons. Noch een Dinkj, waut een Riefa jeft tweschen een poa Ehelied, daut es, jie sent en veschiedne Heime oppjewossen. Jie sent gaunz veschieden oppjewossen, some von junt dolla aus aundre. Miene Fru un ekj, wie sent sea veschieden oppjewossen. See woss opp en een Heim, waut sea strenj wia, sea, ekj wudd sajen, jesazlich, sea krakjt soo un soo musten de Dinja. Un ekj woss en een Heim opp, waut sea väl loosa wia. Un soo, daut wia een Riefa, soo to sajen, tweschen ons. Un soo, derch ons gaunzet Läwen ha wie met dit jeschauft. Vondoag es et aundasch. Vondoag sie ekj jesazlicha aus see, jleew ekj. See well soogoa daunzen. Nich daut to wäm sajen, oba doa mott ekj met schaufen. Un soo, see sajcht, daut wan see em Himmel es, dan kaun see mol daunzen. Un kjeena woat äa daut aufsajen, kjeena woat äa rechten. Un soo, daut es een bät, wäa see es. Ekj hab eene sea feine Gow. Ekj kaun Gott lowen met een stiewen Kjarpa un een dollet Jesecht. Un soo, un see kaun nich. Un soo, see mott, see es sea, see es dolla dän Wajch. Oba weet jie, aus wie ons befrieden, weet jie, waut dee koaken well? Beeten met Schmaunfat. Un ekj weet nich, aus jie mol haben Beeten met Schmaunfat jejäten. Oba nu vondoag, nu ät wie toop Menudo. Ekj weet, some von junt jleewen, wie sent nich gaunz kluak. Un doa es een Riefa tweschen ons, wäajen wie Menudo äten, soo wie motten mol de Brigj buen. Oba anyway, oba weet jie, jie befrieen june Meenunk, wua jie aun, jie haben gaunz veschieden jelieet äten. Un bie ons wia et soo, ekj meen, see kjeem von een Kleinjemeensche Hinjagrunt, oba to dee Tiet en Jagüeyes, daut wia, daut saj ekj emma, daut wia de Original Kleinjemeent. Vondoag sent sea väl Kleinjemeenden aulawäajen. Un daut es uk sea fein. Oba dan, to dee Tiet, doa opp Jagüeyes, dee Menschen, dee sent een bät aundasch. Dee von junt, waut daut kjanen, daut es bloos een bät eene aundre Kultua. Un daut es uk nuscht met oajch, oba ons Ätenstyle wia sea veschieden. Ekj wia jewant, wan wie soo owes no Hus kjeemen, Sindach lot soo owes, dan deed wie, haud miene Mame eene Paun met Eadschocken aum Owen. Un dan saut wie medden de Nacht rom Desch un eeten Eadschocken-Sandwich. Un aus wie ieescht befriet wieren, wull ekj han, see sull mie de Nacht Eadschocken broden. Un see docht, mien Vestaunt fält to unjasieekjen. Un soo, oba weet jie, dit sent Dinja, waut ons trannen doonen. Un eenjemol sent daut soone Kjleenichkjeiten aus daut, waut dän Riefa breeda moaken aun ons un wie brennen de Brigj auf, wan wie ons doa nich met vestonen. Un soo, eenjemol jleew ekj, de onbefriede Jugend, dee jleewen, de Riefa es too breet toom befrieen. Soo, kjeept junt mol een Laum, Junges, un foat mol aun de aundre Sied. Doa sent noch mea aules. Un soo, anyway. Oba weet jie, daut jeft een Riefa tweschen ons. Un wie kjennen dis Riefa eene Brigj äwabuen met onse Wieed. Ooda wie kjennen de Brigj aufbrennen met onse Wieed. Un soo enne Ehe es et sea wichtich. Noch een sea wichtje Städ es de Kjoakj. Un weet jie, enne Kjoakj rant een Riefa tweschen ons aus Menschen. Well wie mol sajen, tweschen oolt un junk, ooda ella un junk. Oolt hab wie kjeene, oba ella un junk. Un soo, wie haben bloos een bät veschiedne Ideas, even wäajen Musikj. Un weet jie, aus ekj oppwoss, daut wia noch een Dinkj tweschen mie un miene Fru, daut ekj woss opp met Musikj. Un ekj haud eene Gitarr un ekj wia eena von de baste Gitarrspela. Wan ekj dise Junges mol wudd wiesen. No, just kidding. Oba weet jie, Ekj haud eene Gitarr un ekj hab väl en mien Läwen jesäten un jesungen un jespält. Un soo, aus wie ons wullen befrieen, dan sull ekj de Gitarr to Sied saten, wan daut wia eene Sind. Soo, daut sent bloos, daut wieren Dinja, waut tweschen ons hauden, daut wia daut Riefa. Un dan musten wie doa met schaufen. Un soo, eenjemol enne Kjoakj, like, bloos eefach ons Jeschmack von Musikj, daut es een Riefa tweschen ons. Some von ons wudden daut stella jlikjen, some noch luda, some, wan ekj späl, dan es et bum, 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 un like, soo steit, nä? Like, mol werkjlich, mol rajchte Musikj spälen, soone Dinja, soo. Just kidding, oba weet jie, daut sent Dinja, waut ons trannen doonen, mank Menschen. Un dan opp eemol dan fangen wie ons aun to jachten, dan brennen wie Brigjen auf. Un soo enne Kjoakj passieet et sea väl, even woo wie Kjoakj han, un soone Dinja steit. Un soo, dit Bilt, de Persoon waut onse Logos moakt, aus dee dit Bilt mie schekjen deed, dan sach ekj fuaz daut dee doa opp daut Bilt, doa haud je eene, daut es eene griechische orthodoxe Kjoakj. Un soo, dee han emma een bät soo Stekj jebut met soon fonjet Dak un soo. Un dan weet jie, ekj jleich Jeschicht, ekj jleich Kjoakjenjeschicht, un soo dan felt mie aulahaunt bie von Kjoakjenjeschicht. Un woo soo daut em Oosten, soo aus en Russlaunt un Poat von Europa un dee Lenda em Oosten, waut wie vondoag de oostelje Lenda nanen, doa es de griechisch-orthodoxe Kjoakj, un em Wasten, doa es de reemisch-katoliksche Kjoakj. Un soo, woo soo sent dee veschieden, woo soo haft daut jespält, wan daut wia mol eent. Un soo, daut es eene lange Jeschicht. Oba daut haft to doonen met een Riefa, daut haft to doonen met Brigjen aufbrennen. Excuse me. Haft to doonen met Brigjen aufbrennen. Un soo, dee haft sikj vesat irjentwua un dan bie eemol deed een, sea interessaunt, dee Jeschicht, bie een Kjoakjenleida deed een aundra Kjoakjenleida utschluten, un deed jana disen uk utschluten. Daut es Poat von de Jeschicht von woo soo daut vondoag veschieden es. Oba dit sent Dinja, waut ons trannen. Un eenjemol tweschen Kjoakjen haben wie soone Dinja staut. Soo enne Kjoakj rant een Riefa. Wie motten oppaussen, daut wie Brigjen buen. Un weet jie, een Dinkj waut ekj noch well sajen, es daut wie doonen eenjemol, wan wie sent enne Ehe, wie doonen eene Brigj buen. Ekj hab mie sea aunjestrenjt, de Fru haft sikj sea aunjestrenjt, bloos wie sent soo stell. Soo stell, weet jie, daut kjemt nich toop. Un soo foaken, wan wie met Lied räden, waut Trubbel han enne Ehe ooda soo, dan wudd ekj met dän Maun räden, okay, dan hab ekj de Jeschicht, dan räd wie met de Fru, dan hab wie eene gaunz aundre Jeschicht. Wie wudden nich mol weeten, daut deeselwje Jeschicht wia, wan wie nich wisten, daut et een poa Lied wia. Soo veschieden denkj wie foaken. Un soo, daut sent Dinja, daut kaun uk enne Kjoakj passieren. Veleicht wäajen Kjleenichkjeiten, wie jleewen een bät aundasch, ooda ekj vesto de Schreft een bät aundasch, un dan bie eemol dan vesat wie ons, ooda wie jleewen, wie buen Brigjen, oba wie stemmen goanich, wie komen never toop. Un soo mott wie sea väl oppaussen. Noch eene Städ, wua dit doaropp aunkjemt, es bie de Oabeit. Un soo du aus een Boss met diene Oabeida, du hast een Riefa tweschen. Bloos eefach, wan du best de Boss un daut es de Oabeida. Dan es doa noch eenjemol eene Sproak. En onse Jäajent välmol de Sproak. Du best veleicht de Boss un dien Oabeida es Spaunisch ooda waut emma, un soo du hast eene Sproak tweschen. Daut moakt dän Riefa een bät breeda. Un dan hab jie noch veleicht aundre Dinja, waut dän Riefa breeda moakt, ooda de Kultua, daut sent veschiedne Dinja. Un soo daut daut junt spoolen, ooda veleicht du aus Boss best een Maun, diene Sekretärin, daut es eene Fru, ooda omjedreit, ooda soo daut jeft een Riefa tweschen ons un dan, woo vetal wie? Woo doo wie Brigjen buen, uk bie de Oabeit? Soo daut sent, wie kjennen noch aundre Dinja oppnanen, oba besonda dise Dinja, woo doo wie Brigjen buen? Un soo, ekj well junt soon Bibelvarsch wiesen, waut ons emma twee Sieden wiesen. Eene Sied, woo wie eene Brigj buen un woo wie dee aufbrennen. Un soo daut es interessaunt, waut Gott sajcht von dit. Hee sajcht, es dit onveasechtje Wieed spekjen aus een Schwieet. Soo onveasechtje Wieed. Un weet jie, wan ekj aun denkj, aun waut enne Ehe eenjemol wee deit, daut sent onveasechtje Wieed. Bloos eefach jlikjjeltich, leefloos, ooda daut sent Dinja, weet jie, wie sent ons jewant jeworden. Aus wie mol daten deeden, dan wia wie, like, dan paust wie opp un wie jleichten ons sea un hilden Henj un brochten Chocolate un Bloomen un weet nich waut aula. Un dan hab wie ons befriet un dan worden wie onveasechtich. Nu, eemol räd wie Dinja, ooda wie grunzen äwa de Beetensupp, ooda waut emma daut es. Un soo, dan hab wie onveasechtje Wieed. Dit kaun maunchmol sea spekjen enne Ehe. Un weet jie, ekj sie eene Persoon, doa es een Dinkj en mie, fa waut jie mie jleichen, oba ekj kaun junt schrakjlich wee doonen met dit. Un daut es, daut ekj sie een venerkjta Mensch. Sent jie aul enjeworden? Ooda opp Enjelsch saj wie sarcasm. Like, daut Wuat sarcasm, daut haft to doonen met, ekj kaun eene vernarkte Auntwuat jäwen, ooda die eene Schnuz jäwen, ooda something like that. Un soo, un weet jie, jie jlikjen daut, daut jie kjennen mie met Wota naut moaken doa buten un soone Dinja, soo aus latst passieet, daut fält noch to veräakjnen. Oba anyway, jie kjennen daut doonen, oba to deeselwje Tiet kaun ekj junt sea wee doonen met daut. Un soo, doa mott ekj sea väl oppaussen. Ekj kaun en een onväasechtja Wajch something, du sajchst mie veleicht waut, un ekj jäw die eene Schnuz trigj. Ekj hab nich mol aun jedocht, waut ekj säd, oba die deit et sea wee. Un soo, daut passieet eenjemol en de Ehe. Wua ekj kaun miene Fru sea dol schlonen, weet jie, aus wie ons befrieden, wie wieren aul 5 Joa befriet, oba ekj daut wist, aus see äwahaupt noch mol dol wort ooda nich. Un soo, ekj must sea oppaussen un eenjemol wanden sikj Dinja aun. Oba onväasechtje Wieed spekjen aus een Schwieet. Hab jie daut mol jefeelt? Hab jie mol veleicht bie de Oabeit, du sajchst irjentwaut jlikjjeltich to dän Oabeida, ooda dee deit to die, un du wundascht, waut dän jeworden, ooda mank Menschen, bloos eefach em Darp, ooda en de Kjoakj. Un weet jie, wie gonen ons verbie en de Väaleew un han beiden Koffe un du sajchst waut un ekj jäw die eene Schnuz trigj un go wieda. Un du wundascht, waut met dän Mensch aunfangen es. Like, dee Sort Dinja, dee passieren eenjemol. Dan sajcht hee, oba de Weise räden heilsome Wieed. Un soo, wie kjennen de Brigj aufbrennen met onväasechtje Wieed. Wie han een Sprichwuat, daut sajcht, daut Stakj un Steena, dee kjennen Knoakes twei bräakjen, oba Wieed woaren mie niemols bodren. Boy, daut es eene Läajes. Weet jie, Stakj un Steena kjennen diene Knoakes twei bräakjen, oba dee heelen wada toop. Oba ekj kaun dien Hoat bräakjen met miene Wieed, un daut woat niemols wada daut selwje sennen. Sent jie mol doll jeworden met jun basten Frint? Un weet jie, eenjemol, wan, aus wie oppwaussen en de Jugend, denkj mie noch, een basta Frint, bie eemol wia ons jäajenäwa jekomen, veleicht krakjt wäajen soon onväasechtjet Stoff. Oba dan muak wie daut äwareen un muak wie daut trajcht un wia wie bätre Frind nohäa, bloos wie pausten dolla opp, waut wie deeden. Un wie sent een bät weisa jeworden. Un soo onväasechtje Wieed ooda heilsome Wieed. Daut moakt soon Unjascheet, Lied, en june Ehe, en jun Heim, mank june Kjinja, tweschen Elren un Kjinja, en de Kjoakj, tweschen Kjoakjen, ooda soogoa en diene Oabeit. Daut moakt bloos eene Welt von Unjascheet, woo wie räden eena toom aundren. Un soo, wie wellen nich iernste, jlikje, stoakje sennen, waut niemols Spos un soo wieda, nich? Oba wie wellen oppaussen met onväasechtje Wieed. Hee sajcht, rät nuscht, waut dän Näakjsten schoden kaun. Weetst du, waut dän Näakjsten schoden kaun? Wan du pludasch äwa de Persoon. Un weetst du, woo wie eenjemol pludren? Hey, weetst uk waut, jane Lied, daut sajcht, wie wellen fa dee bäden. Jo. Du woascht nich bäden, du woascht pludren. Un eenjemol woat Pludarie väajestalt aus eene Aunfroag fa Jebäd. Un ekj well junt sajen, wan du daut deist, like, wan du fa een Mensch woascht bäden, dan go no eene Persoon un froag, hey, wie wellen fa jan bäden. Oba du, wan wie daut en eene Grupp Menschen doonen, un dan noch met dee Aufsecht, daut ekj well de juicy Jeschicht vetalen. Un soo, wie motten sea oppaussen fa daut. Wäajen, weetst du waut, weetst du waut schwoa es? Wan du no mie kjemst un du sajchst mie eene von de Jeschicht von jan Mensch. Weetst du, woo daut schwoa es fa mie? Wan ekj sie schrakjlich nieschierich, waut du woascht sajen. Daut es schwoa fa mie to die sajen, weetst du waut? Doo de Jeschicht leewa fa die behoolen. Un dan saj wie noch eenjemol soone Dinja, weetst, ekj saul probably nuscht sajen, oba. Un dan fladat daut loos. Un soo, wan du nuscht saust sajen, oba, dan sie stell. Un soo, daut es een Dinkj, waut wie lieren motten. Oba weetst du, Schoden, wie kjennen sea schoden. Hee sajcht, rät bloos daut, waut dee halpt, waut daut hieren. Un soo, wan wie wua en eene Grupp sitten, wie sitten rom Barbecue ooda waut emma, wie wellen oppaussen, waut wie räden. Un wie wellen Brigjen buen, nich Brigjen aufbrennen. Un dit kaun uk en de Ehe sennen, ooda en de Famielje. Daut wie nich Dinja räden, waut schoden, oba leewa halpen. Een Pludasak kaun nich een Jeheemnis stellhoolen. Sent jie aul mol enjeworden? Un soo ons jeit et sea scheen, Jeschichten vetalen. Hast aul jehieet von jane Lied? Wie fa dee bäden. Jo. Un soo, een Pludasak. Un weetst du, pludren, de Schreft rät jäajen pludren, wan daut es sea, sea wee. Pludren haft uk to doonen met onväasechtje Wieed, wie sajen Dinja veleicht, een Dinkj, waut wie vondoag han mank ons, daut es WhatsApp. Hast du aul mol von WhatsApp jehieet? Un daut feelt sikj funny, wan du hast sest wäm een WhatsApp jeschekjt, veleicht haft dee die eene Froag jefroacht, un hast dee een WhatsApp jeschekjt, Un dan meist waut kjrichst du von een gaunz aundra Mensch trigjjeschekjt. Dan wundascht, like, waut jeit hia aun? Un soo, WhatsApp es een Pludasak, daut kjenn wie doa to brucken. Oba wie motten oppaussen, waut wie doamet doonen. Hee sajcht, oba wäa em Hoat tru es, woat daut fa sikj hoolen. Moakj junt daut Wuat tru. Wan du een Pludasak best, dan best du nich tru. Du hast een Frint, dee haft die een Jeheemnis aunvetrut, veleicht om daut du die sust halpen ooda irjentwaut. Un nu hast du diene säwen Frind daut vetalt, wan dee sellen die halpen daut stell hoolen. Un weet jie, wan wie onse säwen Frind daut ieescht jesajcht haben, dan weeten daut boolt 14. Nä, 49, wan dee haben uk aule säwen Frind. Un soo, wie motten oppaussen, waut wie met dit doonen. Soo, wan wie waut weeten veleicht von de näakjste Persoon, un eenjemol fält daut to sajen, eenjemol fält daut no de rajchte Sied to brinjen, un daut es nich, daut wie emma sellen aules bennen hoolen. Aus wie en Kanada wonden un ekj wia doa een Prädja, dan en Kanada es een Jesaz, daut wan ekj waut weet, toom Biespel daut doa woaren Kjinja jemessbrukt em Heim, un ekj daut nich saj, un ekj daut nich vekloag, dan kjennen see mie chargen fa daut. Dan kaun daut Jesaz daut jäajen mie hoolen un soo. Eenjemol wieren de Dinja, dee must wie sajen, oba daut mott dan opp de rajchte Städ sennen. Oba wan dit eemol to die passieet es, ooda tweemol, dan von doa wieda best stell. Soo denkj die mol no, daut du hast met diene Fru waut metjedeelt, nu haft dee daut opp een Frint vetalt. Näakjstet Mol sajchst nuscht. Daut es wua, nä, daut es, sorry. Ekj well groot sennen, daut es wua wie Mana soo stell sent, oba daut es nich de Uasoak. Oba weet jie, jie kjennen vestonen waut ekj saj. Daut jeit de aundre Wajch rom, krakjt soo. Du un dien Maun haben waut tweschen junt, ooda veleicht woo jie junt vehoolen, soogoa enne Schlopstow ooda soo, un nu haft hee daut rom Barbecue siene Frint vetalt. Dee Sort Dinja doonen schrakjlich wee. Un soo dee doonen Brigjen aufbrennen. Soo, wie motten oppaussen fa Pludarie. Eene jelinde Auntwuat stelt dän Oaja. Un soo, wan jemaunt no die kjemt un dee es doll, veleicht nich mol äwa die, oba dee rät die doll aun, wäajen dän Angst, waut du woascht sajen. Weet jie, dit es waut wie Menschen foaken doonen. Ekj well die aunräden von een Dinkj, oba ekj well mie daut nich, bat ekj ieescht wuatich sie. Daut es een bät soo aus Jana haud jesajcht, opp de Gauss, frieha, aus wie noch opp de Gauss wieren. Dee haud jesajcht, daut wan dee jewessa Jung wudd no de Gauss komen vondoag, dan wudd et Veruaren jäwen. Un dan meist waut es dee doa bie de Gauss, dan sajcht hee, hee weet nich, waut met am oajch es, oba ekj kjrieech bloos nich daut Wuat. Un soo haben wie Angst. Oba weet jie, wie kjennen eenjemol, wie komen Menschen aun, un dan komen wie dän opp dolles aun, wan ekj hab Angst, waut dee woat doonen. Un dan, wan ekj dän doll aunkom, dan flaumt dee uk opp. Daut sajcht, oba een hoadet Wuat reizt toom Oaja. Un soo, ne nate Auntwuat, jemaunt kjemt mie doll aun, un dan ne nate Auntwuat, daut halpt am dän Oaja stalen. Un soo aus ekj junt aul säd, miene Fru, dee es noch niemols doll jeworden äwa mie. Un wan ekj äa een bät hunjsch aunkom, veleicht nerkt mie waut von äa ooda irjentwaut, un see wudd mie bloos nat trigj sajen: "Boy, daut nerkt mie." Nerkt junt soont uk? Weet jie, woo wie? Daut es een bät soo, waut de Bibel von rät, daut du deist Kulen saumlen opp dän sien Kopp. Un daut es, tja, jie seenen, nich? Un soo, anyway, oba daut es waut wie doonen. Un soo, wan jemaunt die hunjsch aunkjemt, un du deist oba nat trigj räden, un du sajchst veleicht noch: "Hey, I'm sorry, like, what?" Daut es dus en dän siene Schoot Kulen, un de Bibel sajcht, opp dän sien Kopp Kulen opp. Wan daut brent, daut deit aun Jewessen. Un soo, ne jelinde Auntwuat, ooda een hoadet Wuat. Denkjt mol aun june Famieljes. Wausst jie met ne nate Räd opp ooda met hunjsche Wieed? Weet jie, Mana, ekj well een bät to junt aus Mana räden. Wie sent schuldich en dit, wan wie han jelieet, too sea, daut de Papa sajcht niemols sorry. Ha jie june Papa mol hieet sorry sajen? Väle von junt han nich. Un weet jie, waut noch truaja es? Daut diene Kjinja ha die noch niemols hieet sorry sajen. Nu, ekj weet, daut es een bät dicht bie, oba daut es uk een Doont. Because wie aus Mana, un wie han soone Krankheit en ons Mennonitentum, daut Papa sajcht nich sorry. Un wan Papa noch mol wudd ha nat jeauntwuat, un Papa wudd ha sorry jesajcht, un Papa wudd ha jesajcht, daut deit mie leet, soo hoat ekj met junt wia, enne Städ emma utbrellen un to nuscht sajen un utflieejen. Boy, wudd wie maunchmol ne heele Famielje han, wan daut passieet. Un soo, ekj well junt een bät opp de Teeen kjliemen, daut wie aus Gott siene Kjinja, daut wie kjennen noch mol sajen, weetst, I'm sorry, daut deit mie leet, ekj wia oajch. Un soo woa wie ons lieren, nat to auntwuaden. Wäa eene Veschuldigung vejeft, sträft no Leew. Bie daut gaunze Thema von Vejäwunk, daut es een sea, sea langet Thema. Wie haben doa een bät von jerät en onse Leidaschoft, daut doa fält mol eene Rieej Bootschoften aun Vejäwunk. Un soo, Vejäwunk es bloos een sea, sea wichtjet Thema. Toom daut wie kjennen Brigjen buen, dan mott wie ons omsich vejäwen. Ekj weet, some von junt veleicht, waut nich befriet sent, ooda groot en Leew jefollen, jie denkjen soo, waut nich Vejäwunk brucken tweschen junt, oba daut woat sea Vejäwunk brucken tweschen junt. Un de Uasoak, daut Gott ons Vejäwunk soo to sajen ver de Feet lajcht un sajcht, doot jie vejäwen, soo aus ekj junt vejäw, daut es doawäajen, wan wie sent jefollne Menschen, waut ons omsich wee doonen. Met onväasechtje Wieed, met hoade Wieed, ooda wie grunzen äwa de Beetens opp, ooda waut emma daut es, nich? Wie doonen wee en de Famielje, en de Ehe, mank de Kjinja, ooda soone Dinja. Un de Veschuldigung vejeft. Wow. Wan wie kjennen lieren vejäwen. Tweschen Elren, Kjinja, tweschen Mama un Papa. Daut es waut Gott von ons well. Daut wie lieren vejäwen. Hee sajcht, es dit, wäa daut oba emma wada opprieet, drift goode Frind uteneen. Ooda wie kjennen sajen, drift eene goode Ehe uteneen. Enne Städ vejäwen, dan brinj ekj daut emma wada opp. Du deist uk rein emma soo dit. Du deist latst aul soo dit. Soo dit sajchst du uk emma. Un soo, wan wie emma daut oole Leet, wua, weet jie, wie haben dän Woagen voll Mess, haben wie doa hinjen jeparkt, un dan, wan de aundra wada een kjlien bät waut deit, dan schwind wie dee holen. Vejäwunk es grulich sea wichtich mank ons Lied. Daut es wuarom Gott ons daut jejäft haft. Because wie brennen Brigjen auf. Wie doonen daut enne Ehe, wie doonen daut enne Kjoakj, wie doonen daut bie de Oabeit, ooda enne Jesellschoft, em Darp, enne Famielje, wua emma. Oba wie brennen Brigjen auf met onse onväasechtje Wieed, met Menschen hoat behaundlen, ooda met, wan irjentwäa ons een bät waut to sajen haft, dan bloos noch dolla met de Fust trigj däwen, waut emma daut es. Oba wie brennen Brigjen auf. Un wie doonen ons omsich wee. Un dan motten wie vejäwen. Vejäwen es nich leicht. Vejäwen meent nich, daut daut woat mien basta Frint. Oh, weet jie, daut Thema es soo lang von Vejäwunk. Ekj deed daut hia bloos een bät aunschieren, oba Vejäwunk es sea, sea wichtich. Wan wie de Jeschicht emma wada äwa deel holen, emma wada veschmieten, jo, daut es waut du hast jedonen, soo deist du uk emma. Dan woat et niemols waut Heilunk komen. Eene nate Räd jeft scheenet Läwen. Kjan jie een Mensch, waut nat rät? Daut es eefach eene feine Persoon toom met vetalen. Dee es nich doll, dee haft nich eene lange Striep von bleiwe Wieed, ooda irjentwaut, daut es bloos eefach een feina Customer, ooda daut es eene feine Ehefru, ooda een feina Ehemaun, ooda eene feine, du woascht han, diene Kjinja sellen soo dit läwen met nate Räd. Un soo, wan jie rom een Desch sitten, daut es bloos een feine Vetal, daut es nich stell rom, daut saul niemols stell sennen rom jun Desch. Bloos daut jie weeten, wua ekj sett, want je luda jie rät rom Desch, buta jie brellen junt ut. Oba wan doa jelach woat rom Desch un doa es een mootje Vetal, ekj meen, dan lot vetalen, nich? Oba eene nate Räd. Nich eene dolle Räd, nich emma soone hunksche Wieed, nich emma daut donnat aul un dit un jant un soo wieda. Un soo es bloos eene nate Räd. Daut jeit scheen. Un soo woa wie ons lieren. Hee sajcht, oba met Läajes kjemt een jebroaknet Hoat. Stal die mol väa, daut du hast die soone schmocke Mejal jefriet. Un dee haft die toom ieeschten Mol väajeloagen. Un soo, nä, daut es nich mea gaunz soo sea Vetruen aus du mol deetst. Un met waut deed die noch eemol väaläajen. Kjenn jie seenen, woo wie Brigjen aufbrennen met Läajes? Ooda de Maun. Un weet jie, ekj well noch een Dinkj sajen met de nate Räd. Wan dien Jewessen rein es, dan kaust du nat auntwuaden. Wuarom saj ekj, hab mien Phone un miene Fru kjemt nenn un frajcht no waut kjikjst. Un ekj kjikj no waut, waut ekj nich sull. Oba daut oajat mie, daut dee mie mott froagen. Daut kjemmat rein nuscht. Kjenn jie vestonen, waut ekj saj? Wan daut oba gaunz rein es. Un ekj läs de Bibel ooda waut emma, nich? Oba een reinet Jewessen jeft eene saunfte Auntwuat. Wan de Mensch fuaz oppflaumt un trigj däwat, dan weetst du, daut es deepa something oajch. Oba trigj no daut Thema, nate Räd. un Läajes. Un soo, wan Menschen ons väaläajen, wan diene Kjinja die ieescht aunfangen väatoläajen, dan weetst du, daut näakjste Mol jleefst du daut nich mea gaunz. Un daut es soo aus et emma schauft mank Menschen. Wan wie aunfangen to läajen, dan weet wie goanich, un dien Oabeida haft die väajeloagen eemol, veleicht tweemol, oba du deist dän nich mea vetruen. Du weetst goanich, aus waut dee die sajcht, daut soo es ooda nich. Un dit passieet enne Ehe, enne Famieljes, enne Kjoakj, bie de Oabeit. Un weet jie uk waut, Lied? Wan wie kjennen lieren bie de Woarheit bliewen, dan doo wie Brigjen buen. Wie sajen eenjemol, soon Mensch waut läajen deit, dee mott schrakjlich väl em Denkj hoolen. Wan dee mott weeten, waut hee doa jeloagen haft un doa jeloagen un hia doa toopaussen. Wan du de Woarheit rätst, brukst nuscht em Denkj hoolen. Du rätst bloos emma de Woarheit. Un soo wie motten ons lieren, eenjemol kjliene Läajes, oba daut kaun groote Schoden aunrechten. Wiels wäa doa läwen un goode Doag seenen. Well jie läwen un goode Doag seenen? Well jie läwen un eene goode Ehe han? Well jie läwen un eene goode Kjoakj han? Läwen un eene goode Famielje han? Wäa wudd daut jleichen? Läwen un eene goode Famielje han, goode, soo, wäa doa läwen un eene goode Doag seenen well, weet jie waut dee mott doonen? Hia es waut Gott sajcht. Dee mott äwa siene Tung harschen, daut dee nich Schlajchtet rät, un doano seenen, daut nuscht Faulschet äwa siene Leppen kjemt. Weet jie, Lied, daut es een Riefa tweschen ons. Un wie doonen Brigjen buen bie dis Riefa. Ekj met miene Fru, ekj met miene Kjinja, de Kjinja met de Elren, ooda wie hia enne Kjoakj, wie sent sea veschieden hia enne Kjoakj. Soo aus ekj aul säd, wie sent Elren, Jinja, Maun, Fru, un eena well soo un eena soo. Un ekj sie Gott soo dankboa, jieda Dach en mien Läwen, daut wie eene Kjoakj han, wua wie veschieden denkjen un dan noch Eenichkjeit han. Wan jie aula soo dochten aus ekj doo, dan wia wie aul lang fuat aula. Like, dan weet ekj nich, waut wudd jäwen. Oba weet jie, wie denkjen veschieden un daut es soo väl wieet, oba wan wie kjennen sajen, weetst du waut, wie sent veschieden, oba wie buen de Brigj. Weet jie, wua wie han? Wan Menschen sellen Jesus finjen. Doawäajen buen wie de Brigj. Soo, wie wellen goode Doag seenen, läwen. Wie wellen eene goode Kjoakj han. Wie wellen eene goode Ehe han. Wie wellen een goodet Vehältnis han met Menschen. Dan woa wie oppaussen, waut wie met onse Tung doonen. Wie kjennen dootschlonen met de Tung, ooda Läwen jäwen. Ekj well junt ut Jakobus some Varschen läsen. Ekj woa doa nich nodachen, horcht bloos waut hee sajcht, wiels dit jeit kloa to vestonen fa aule von ons. Hee sajcht soo dit: Wan wie de Pieed oppteemen, daut ons dee horchen motten, dan ha wie dee doaderch gaunz en onse Jewault. Nu, dee von junt waut Pieed kjanen un jie leewen Pieed rieden un soo wieda, daut moakt Senn to junt. Kjikj eemol no de groote Schäp, dee von stoakjen Wint jedräwen woaren, ooda von dee, waut wie sajen, von groote Motasch jedräwen woaren. Dee woaren von Kapitan met een kjlienet Rooda doahan jestieet, wua hee well. Soo es uk de Tung een kjlienet Jlett un kaun groote Dinja utrechten. Waut fa een groota Woolt kaun doch met een kjlienet Fia aunjestekjt woaren? Un de Tung es een Fia. De Tung es eene onjerajchte Welt mank onse Jlieda, dee dän gaunzen Kjarpa veonreinicht. Dee sat ons gaunze Natua en Flaum met Fia direkt ut de Hal. Menschen haben aulahaunt Tieren, Väajel, Kjruptieren, Wotatieren, kunnen toom moaken. Oba de Tung, daut onruije Dinkj voll dootbrinjendet Jeft, daut kaun kjeena unja Kontroll brinjen. Met de Tung low wie Gott, dän Voda, un met de Tung fläkj wie de Menschen, dee no Gott sien Bilt jeschaufen sent. Ut een Mul kjemt Lowen un Fläkjen. Miene Breeda, daut saul nich soo sennen. Jeft eene Kjwal ut een Loch seetet un bettret Wota toojlikj? Kaun een Fiejenboom Oliwen ooda een Wienrank Fiejen droagen? Krakjt soo onmäajlich kaun eene solche Kjwal toojlikj seetet Wota jäwen. Un soo, wan hee sajcht, de Tung jeit nich to toom, daut hieet sikj mootloos. Daut hieet sikj soo, daut es kjeen Rot. Oba weet jie waut, Lied? Jesus Christus kaun diene Tung raden. Jeff diene Tung no Jesus. Oh, ekj weet, wie woaren ons veleicht motten lieren, oba de Heilje Jeist kjemt en ons nenn un dee kaun diene Tung lieren, Menschen oppbuen. Wan wie nich soo feelen, daut onse, oh, weetst, miene Tung jeit nich to raden, miene Tung jeit nich to heelen, soo lot et fläajen. No. Weet jie uk waut, Lied? Jesus kaun diene Tung heelen. Hee kaun diene Tung raden. Un wan de Heilje Jeist en ons nenkjemt, dan sajcht Jesus, dan woat een läwendja Stroom ut ons rannen, un daut es een grootet Poat diene Wieed, es de Stroom. Een läwendja Stroom no diene Fru, no dien Maun, no diene Kjinja, no de Kjoakj, no de Jeselschoft. Oba ekj sie bloos eefach eene Persoon, waut de Tung brukt, toom aundre säajnen. Daut es, waut wie wellen, amen. Soo, wan wie nich onse Tung brucken, toom Brigjen aufbrennen, doa es een Riefa tweschen ons, dee woat doa emma bliewen, oba wie kjennen met onse Tung Brigjen buen. Wan wie räden, wan wie besonda en de Ehe, daut brukt räden, daut brukt Vestentnis, daut brukt maunchmol endren, daut brukt een bät bieejen, oba wie wellen Brigjen buen. Amen. Soo, ekj well junt Moot moaken, brukt june Tung toom Brigjen buen. Ekj wudd froagen, daut jie oppstonen. Himmlischa Voda, välmol dankscheen fa diene Erleesunk, Herr. Wie haben waut en ons Mul, onse Tung, dee kaun Menschen fläkjen, dee kaun Gott lowen. Un ekj bäd, daut du ons woascht halpen un daut du onse Tung woascht raden. Halp ons, daut wie onse Tung bloos woaren en diene Henj jäwen un daut du dee kaust raden, du kaust ons halpen, daut een läwendja Stroom woat von ons rutrannen. Dankscheen fa daut du ons vejäwen deist, du kaust ons erleesen, du kaust onse Tung raden, un wie danken die en Jesus sien Nomen. Amen. Amen. Ver jie rutgonen, jankat mie bloos to sajen, wie haben ons Jebädsteam hia ver. Un wie doonen daut nich daut latste, daut Jebädsteam hia haben, wan wie daut jleewen, daut weinichste wichtich es. Jebäd es wichtich. Kjoakj wudd nich Kjoakj sennen, wan wie nich eena fa dän aundren wudden jebät haben. Un wie aus Läwenswota, wie jleewen aun eene Kultua. Un wie buen eene Kultua hia en de Kjoakj, daut wan wäa no väaren kjemt fa Jebäd froagen, daut meent nich, daut doa waut oajch es ooda daut dee schwak sent. Wie sajen, dee waut brow jenuach sent, sajen, mie fält Help, daut sent dee waut stoakj sent. Un soo, wan junt something es opp jun Hoat, gaunz waut aundret aus waut wie hia von jerät, got nich rut, hia es daut Team un es wellich toom fa junt to bäden. Opp dän Wajch rut, daut jie june Offering jäwen, wan jie dee haben metjebrocht. Un aun de aundre Sied es uk de Booth, wua jie kjennen Bilda nämen met june gaunze Famielje. Gott säajen, aule Baste. Wan ekj noch bloos dän Kaumf see, sitst du aul dän Sieg. Wan waut ekj see es een Boajch, sitst du dän Boajch bewäacht. Un wan ekj go derch dän Schauten, diene Leew omjeft mie. Doa es nuscht to ferchten, secha sie ekj bie die. Un wan ekj kjamf, kjamf ekj opp de Kjneeen. Ekj häw miene Henj, o Gott, de Kaumf jehieet to die. Aul miene Angst laj ekj ver die han. Ekj sinj derch de Nacht, o Gott, de Kaumf jehieet to die. Un wan du fa mie best, Trigj woll von